Kwraksalo Montri Animesh Debbarmani manjakmungo Banbazaro khlaijakha kaisa hati kuthum panda. A pandani bisingtwino talbital bodol yakarwi 8 family ni 25 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Abo hai kheno aswk amchaini bwrwi rokno bakjakha ri chum, abo bai lukurok bisingo nukjakha khatungmung. Pandani paithago a salni pandano twi kok sakha Montri Animesh Debbarma. Bari bazaro Tipra Mothani kaisa panda wngkha. O pandao prai hajar khanek bwrwirok phai manjak phaikha. Aroni bisingo 8 poribar ni 25 voter BJP bodol yakarwi Tipra Mothao tini jogdan khaikha. Baki bwrwirok borok chini party nino tini oro kok chapmung panda wngkha, elakani kokrok wnglaikha. Ebong hohom dodom kheno program wngwi tongno nukkhwnai chini uklogo bwswk bwrwirok achukjak. Jotono belai belai. Sir, phiyaba Tipra Mothao salbrumno Tipra Mothani bana romwi phai tongo. Hwnkhe a bisingo khoroksa montri no samani tongo je Tipra Mothani montri rok si BJP thana nai tongo. Abo bo bahai nini uansukmani ba bo bahai reaction rok? Ang asole aborok apni news rok ang naijak ya, nukya hai. Jodi tongkha ano refer khaidi bo montri bo bahai kok sa. Sakai to abo Tipra Mothani bwkhaktwi ma phiyoknai hai. Chini spokesperson rok chongjak tongo. Khoroksa ya prai chini charjon spokesperson Maharaj niyok khlaikha. Borokno abono sanai hai. Spokesperson rokni daitto tongo bo neta bahai kok sa, bahai khe phiroknai. Borok nischoi ma phiroknai. Bureau Report, Chini Khorang.